Bandar Udara Internasional Changi di Singapura. Saya mohon Anda untuk tetap duduk sampai tanda kenakan sabuk pengaman dipadamkan dan pesawat berhenti dengan sempurna pada tempatnya. Kami ingatkan agar berhati-hati pada saat membuka bagasi di atas. Sebelum meninggalkan pesawat, pastikan tidak ada barang-barang yang tertinggal. Perlu kami sampaikan sebagai salah satu bentuk penerapan protokol kesehatan, setelah pintu pesawat dibuka dan sarana garbarata atau tangga telah tersedia, maka kami akan mengatur alur penurunan tamu yang hendak turun dari pesawat. Kami akan mempersilahkan tamu kelas bisnis untuk turun terlebih dahulu, kemudian dilanjutkan dengan tamu kelas ekonomi pada 5 baris kursi pertama, kemudian diikuti dengan tamu kelas ekonomi pada 5 baris kursi berikutnya, dan seterusnya. Kami juga menghimbau kepada seluruh tamu Batik Air untuk tidak mengambil bagasi terlebih dahulu pada tempat bagasi di atas, hingga tiba urutan sesuai dengan alur yang telah kami tentukan. Dan mohon untuk tetap menjaga jarak dengan tamu lainnya pada saat hendak turun dari pesawat. Atas nama Batik Air, Kapten Revaldi Rahman dan seluruh pesawat yang bertugas mengucapkan selamat berpisah, dan kami harap dapat bertemu kembali dalam penerbangan Batik Air yang akan datang. Terima kasih. Ladies and gentlemen, welcome to Changi International Airport of Singapore. Please remain seated until the seatbelt sign is switched off and the aircraft is stopped to automatic stop. For your own safety, please be careful when opening the luggage bin. Before leaving the aircraft, please ensure that you have all your luggage with you. We need to inform you as a form of health protocol implementation. After the aircraft door is open and the aero bridge or stairs are available, we will arrange the flow of passengers in the bagation. We will invite business class passengers with the back first, then continue with economy class passengers on the first 5 seat rows, then followed by economy class passengers on the next 5 seat rows, and so on. We also urge all Batik Air passengers not to take luggage in the luggage bins above you until the set arrives in accordance with the path that we have arranged. And please keep a distance from other passengers when disembark. On behalf of Batik Air, Captain Revaldi Rahman and the crew would like to say thank you for flying with us today. We look forward to seeing you again on Batik Air.